rey del barrio que conquistó al mundo con una sonrisa. Hay artistas que nacen para brillar, y hay otros que nacen para transformar el alma de un pueblo entero. Germán Valdés, el inmortal Tintán, fue uno de esos genios irrepetibles que no solo hizo reír, sino que se convirtió en el espejo de toda una generación. Nació el 19 de septiembre de 1915 en Ciudad de México, pero su infancia la vivió entre Chihuahua y Ciudad Juárez, justo en la frontera donde el español se mezclaba con el inglés y donde la cultura mexicana y la norteamericana se entrelazaban. Ese territorio híbrido moldeó su alma y su estilo, un humor pícaro, elegante y profundamente humano. Antes de ser Tintán, fue simplemente Germán, un joven que soñaba con los reflectores, que cantaba boleros y hacía imitaciones en estaciones de radio locales. Pero el destino tenía planes grandes para él. En una época en que México comenzaba su edad dorada del cine, él irrumpió con un estilo que nadie había visto, el pachuco, con su sut-sut, su cadena de oro, su sombrero ladeado y esa forma de hablar que mezclaba el inglés y el español con una naturalidad encantadora. El nacimiento de un ícono. Cuando apareció Tintán, muchos no entendían su estilo. Algunos lo criticaron, lo llamaron vulgar o americano. Pero el público, el pueblo, lo abrazó desde el primer instante. Porque Tintán no era solo un personaje, era una voz de identidad. Era el reflejo de miles de jóvenes de la frontera, de los que vivían entre dos mundos, buscando pertenecer, buscando reírse de su propia realidad. Su debut en el cine fue en 1943 con Hotel de Verano, pero su consagración llegó poco después, cuando comenzó a protagonizar una larga lista de películas que lo catapultaron como una de las figuras más queridas del cine mexicano. Obras como El Rey del Barrio, Calabacitas Tiernas, El Revoltoso o El Bello Durmiente no solo fueron comedias, fueron retratos de una época donde México soñaba, bailaba y reía al ritmo de su humor. El genio multifacético. Tintán no solo era un comediante, era actor, cantante, bailarín y un artista con una sensibilidad impresionante. Tenía un carisma que desbordaba la pantalla. Con un simple gesto podía pasar del humor más disparatado a la ternura más sincera. Tenía un don que pocos poseen, hacer reír sin humillar, hacer pensar mientras se ríe. ¿Y su voz? ¿Qué voz? Muchos olvidan que Germán Valdés también fue un excelente cantante. Su talento musical lo llevó a grabar decenas de canciones, desde boleros hasta ritmos tropicales. De hecho, su interpretación de Bonita o Contigo sigue siendo recordada con cariño por los amantes de la música romántica. El alma detrás del humor. Pero detrás de ese hombre que hacía reír al país entero, había un ser humano sensible, profundo y melancólico. Tintán era un soñador que usaba la risa como escudo. En sus ojos había un brillo especial, una mezcla de picardía y tristeza que solo tienen los grandes artistas. A diferencia de muchos de sus contemporáneos, Tintán nunca buscó ser el más serio ni el más intelectual. Su genio estaba en su autenticidad. No tenía miedo de reírse de sí mismo, de improvisar, de jugar con el lenguaje, de crear personajes inolvidables. Y esa libertad artística lo hizo eterno. La época dorada y el precio de la fama. Durante los años 40 y 50, Tintán vivió el punto más alto de su carrera. Era amado por todos. Su estilo pachuco influyó incluso en la moda y en el habla popular. Su hermano, Ramón Valdés, quien más tarde sería Don Ramón en El Chavo del Ocho, también participó en varias de sus películas y juntos formaban un dúo entrañable. Sin embargo, con el paso del tiempo, la industria cambió. Nuevas figuras surgieron. El estilo pachuco fue quedando atrás y Tintán comenzó a enfrentar momentos difíciles. Algunos productores dejaron de apostar por él y su salud empezó a deteriorarse, pero nunca perdió su esencia ni su sentido del humor. Hasta en los momentos más duros, seguía riendo, seguía creando, seguía siendo Tintán. Corazón Rojo, el legado inmortal. Germán Valdés falleció el 29 de junio de 1973, a los 57 años, dejando un vacío enorme en el corazón del público mexicano. Pero su legado trascendió generaciones. Hoy, más de 5 décadas después, Tintán sigue siendo un símbolo de alegría, libertad y creatividad. Su influencia puede verse en la música, en el cine, en el lenguaje, en la forma de vestir y hasta en la manera de entender la comedia. Fue uno de los primeros artistas que demostró que el humor podía tener identidad cultural, que podía ser elegante y popular al mismo tiempo, que podía unir a México con el mundo. Destellos. El espíritu del pachuco vive. Tintán fue más que un actor, fue un movimiento cultural. El pachuco, que él interpretaba, no era un delincuente, como muchos creían,
sino un soñador urbano, un hombre orgulloso de su origen que usaba el estilo y la palabra como armas contra el prejuicio. Él transformó al pachuco en símbolo de orgullo. Hablaba con slang, pero pensaba con el corazón. Era rebelde, sí, pero también caballeroso, romántico y profundamente humano. Tintán no imitaba a nadie, él creó un estilo propio, tan poderoso que aún hoy se estudia en universidades y se recuerda con cariño en todo México y Latinoamérica. Tintán y el alma mexicana. Tal vez su mayor grandeza fue que nunca se sintió por encima del pueblo. En cada personaje, en cada broma, en cada mirada, había un amor genuino por la gente común. Tintán no solo representaba al mexicano, era el mexicano, alegre, soñador, trabajador, seductor, bromista y lleno de esperanza incluso en los momentos más difíciles. Su cine es un testimonio de la época dorada de México, pero también una lección eterna, que el humor puede sanar, que la risa puede ser arte, y que los verdaderos ídolos nunca mueren. La vida sin humor no tiene sentido, decía él, y tenía razón. Porque mientras haya alguien que sonría al recordar su voz, sus pasos de baile o sus frases inolvidables, Tintán seguirá vivo. Hoy, en un mundo que a veces olvida reír, su figura nos recuerda que la alegría también es resistencia, que ser diferente no es un defecto, sino una virtud, que el arte no se mide por la fama, sino por la huella que deja en el corazón del pueblo, y esa huella, la de Germán Valdés, Tintán, está tatuada para siempre en el alma de México.